A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Yie se Zeux Jiem En orqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, gunv liouh hnyouv tengx jienv hnamv yaac tengx jienv corng naaiv deix Ging-Sou nyei waac oc. Ging-Sou se benx Tin-Hungh nyei waac, yietc zungv maaih 66 buonv. Bun nqoi benx loz-ngaengc waac 39 buonv orqc, liuz benx siang-ngaengc waac 27 buonv. Tin-Hungh ganh dorh mienh fiev daaih. Ging-Sou maaih lamh longc weic njaaux mienh, gorngv hemx mienh yaac zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx, yaac njaaux mienh zoux horpc nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maaih deix mienh sienx Ging-Sou nyei waac yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, ninh mbuo nyei maengc ziouc tiuv daaih benx kuv mienh mi'aqv orqc. Yie yaac fih hnangv nyei sienx gorngv Ging-Sou se maaih qaqv yaac maaih hatc maaz, haih tengx duqv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic nyei ziangh maengc, se gorngv mbuo sienx yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Ih hnoi mbuo daaih taux Yo^en da'3 zaang da'1 yiemc mingh taux 21 yiemc orqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ndaangc mbuo jiez gorn porv mengh naaiv deix Ging-Sou nyei waac nor, oix bun mbuo nzieqc nzingc hnyouv daux gaux. Tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx korv-lienh dorh mbuo haih bieqc hnyouv taux naaiv deix Ging-Sou nyei waac oc. Bun mbuo lomh nzoih nqipv m'zing daux gaux orqc. Yie mbuo hlaang jiex nyei Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo ceng meih, taaih meih, weic zuqc meih hnamv haic yie mbuo lungh ndiev mienh cingx daaih zorqv meih nyei ndoqc Dorn ceix bun yie mbuo haaix dauh sienx kaux meih nyei Dorn ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Ziouv Tin-Hungh aac, weic naaiv yie mbuo dongh sienx kaux meih, yaac hoqc hiuv oix hlo faaux yiem sienx fim nyei jauv. Tov Ziouv nyei Singx Lingh benx fin-saeng porv mengh naaiv deix Ging-Sou nyei zien leiz. Maaih ziex norm dorngx yie mbuo baamh mienh maiv haih bieqc hnyouv yaac mengh baeqc. Mv baac yie mbuo tov kaux bangc Tin-Hungh nyei qaqv, Tin-Hungh nyei Singx Lingh, bun yie mbuo horpc zuqc hiuv nyei dorngx, bun yie mbuo qiemx zuqc bieqc hnyouv mengh baeqc nyei dorngx. Kaux Singx Lingh tengx porv mengh bun yie mbuo bieqc hnyouv doix Ging-Sou njaaux nyei waac oc. Ziouv Tin-Hungh aac, tengx dongh muangx nyei naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz, dongh ninh mbuo maaih hnyouv oix hoqc hiuv Ging-Sou, hlo faaux yiem sienx fim. Tov Singx Lingh caux ninh mbuo gorngv waac jiu tong, caux ninh mbuo ndau wuov njaaux porv mengh bun ninh mbuo bieqc hnyouv mengh baeqc camv jienv faaux. Yaac fih hnangv nyei, tov korv-lienh tengx yie ganh, ndau wuov zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih porv mengh naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Ziouv aac, yie qiemx zuqc Ziouv nyei cong-mengh, qiemx zuqc Ziouv nyei Singx Lingh tengx dorh, bun yie buangv nzengc Singx Lingh, buangv nzengc Ziouv nyei waac, buangv nzengc Ziouv nyei qaqv, haih zoux Ziouv nyei gong, haih porv mengh naaiv deix Ging-Sou weic nqaengc nyei, mengh nyei, bun mienh muoz-doic duqv bieqc hnyouv yaac hungh hec haih bieqc hnyouv dongh Tin-Hungh oix bun bieqc hnyouv nyei dorngx. Bangc kaux Singx Lingh tengx korv-lienh, ndau wuov tengx goiv yienc bun joux-joux waac yiem Ziouv daaih haih tengx mienh muoz-doic mengh baeqc yaac bieqc hnyouv nqaengc nyei, mengh nyei taux Ziouv nyei zien leiz. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Weic naaiv yie mbuo jiez gorn tov Singx Lingh tengx dorh yie mbuo. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Yo^en da'3 zaang da'1 yiemc jiez gorn mingh, mbuo oix mangc Ziouv nyei hnoi se gorngv taux setv mueiz nyei hnoi se hnangv haaix. Yo^en da'3 zaang da'1 yiemc Ging-Sou gorngv, Ziouv gorngv taux wuov deix hnoi, wuov deix ziangh hoc, dongh yie bun Yu^ndaa caux Ye^lu^saa^lem duqv longx hnangv loz wuov nor. Ziouv gorngv taux wuov deix hnoi, wuov deix ziangh hoc. Ziouv gorngv taux wuov deix hnoi, wuov deix ziangh hoc. Naaic se gorngv taux haaix norm hnoi, mienh muoz-doic aac? Naaic se Pen^te^kortv Zipv fai? Se maiv zeiz. Weic zuqc Ziouv gorngv dongh bun Yu^ndaa caux Ye^lu^saa^lem Zingh duqv longx hnangv loz wuov nor. Weic naaiv Ziouv maiv duqv dorh ninh mbuo nzuonx Pen^te^kortv Zipv nyei hnoi. Yesu gorngv oix zuqc tiuv mbaih jienv daaih nyei ziangh hoc, dongh Ziouv Yesu gorngv, Mv baac Singx Lingh njiec daaih yiem meih mbuo nyei sin wuov zanc, meih mbuo ziouc duqv Singx Lingh nyei qaqv yiem Ye^lu^saa^lem Zingh, mingh gormx Yu^ndie caux Saa^maa^lie Saengv, aengx mingh jomc lungh ndiev tengx yie zoux zorng-zengx. Gong-Zoh da'1 zaang da'8 yiemc. Ninh mbuo horpc zuqc dorh zoux nouh nyei mienh nzuonx Ye^lu^saa^lem Zingh. Giduc zoux jiu-baang nyei m'nqorngv yaac caux siang-yungz jiex wuov deix aengx caux sienx wuov deix mienh gorngv, Oix zuqc mingh jomc lungh ndiev tengx yie zoux zorng-zengx, zunh taux yie daic mingh aengx nangh daaih. Yaac gorngv mbuox ninh mbuo, Ziouv maaih hnyouv korv-lienh haic, yaac maaih noic diev, yaac buangv nzengc en ceix. Haaix dauh heuc Ziouv nyei mbuox, wuov dauh ziouc duqv njoux aqv. Naaiv se buatc taux kuv fienx hnangv jangx hungh hec nyei, duqv bieqc hnyouv nyei. Mv baac ih zanc corc maaih mienh guai mienh camv haic nyei maiv bieqc hnyouv. Meih kungx oix sienx hnangv. Yie oix gorngv, yie maiv sienx kaux ganh zoux nyei sic haih tengx mbuo duqv njoux. Se gorngv meih duqv njoux liuz nor, meih oix zuqc zunh Ziouv nyei kuv fienx. Mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo duqv njoux liuz nor, mbuo oix zuqc zunh Ziouv nyei kuv fienx bun ganh dauh duqv muangx. Yo^en 3 zaang 2 yiemc gorngv, Yie oix zorqv maanc guoqv mienh gapv zunv daaih, dorh ninh mbuo taux Ye^ho^saa^fatv Horngz, yiem naaic siemv ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo zorqv yie nyei baeqc fingx, se yie nzipc nyei I^saa^laa^en Mienh. Ninh mbuo bun yie nyei baeqc fingx nzaanx mingh yiem ziex guoqv mbu'ndongx, yaac zorqv yie nyei deic-bung bun nqoi. Yie oix zorqv maanc guoqv mienh gapv zunv daaih, dorh ninh mbuo taux Ye^ho^saa^fatv Horngz. Naaiv se Ye^lu^saa^lem Zingh. Yiem naaic siemv ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo zorqv yie nyei baeqc fingx, se yie nzipc nyei I^saa^laa^en Mienh. Ninh mbuo bun yie nyei baeqc fingx nzaanx mingh yiem ziex guoqv mbu'ndongx, yaac zorqv yie nyei deic-bung bun nqoi. Ndaangc Ziouv Yesu aengx nzuonx daaih naaiv baamh gen, sienx nyei mienh oix yiem Ziouv Yesu nyei weic bun Ziouv Yesu siemv mangc gaax mbuo horpc zuqc zipv zingh nyeic nyei fai. Ziouv Yesu daaih naaiv baamh gen wuov zanc, Ziouv oix siemv mangc dauh dauh mienh nyei maengc. Yiem naaiv yiemc mbuo maaih ndau wuov longx haic nyei zinh hoz waac. Mv baac se maiv daan kungx Yo^en Sou fiev hnangv. Yo^en se benx dauh dauh fiev Ziouv nyei douc daaih nyei waac. Mv baac Ziouv nyei dauh dauh douc waac mienh duqv gorngv taux naaiv deix jauv-louc. Ziouv nyei douc waac mienh nqa'haav laai wuov dauh Se^kaa^li^yaa yaac gorngv taux naaiv deix jauv-louc fih hnangv nyei. Yiem Se^kaa^li^yaa 2 zaang 10 mingh taux 11 yiemc Ging-Sou naaiv gorngv, Ziouv gorngv, O Si^on Mienh aac, oix zuqc njien-youh nyei baaux nzung, weic zuqc yie daaih yaac oix yiem meih mbuo mbu'ndongx. Taux wuov hnoi, ziex norm guoqv nyei mienh oix daaih gueic yie, Ziouv, yaac benx yie nyei baeqc fingx. Yie yaac oix yiem meih mbuo mbu'ndongx. Meih mbuo ziouc hiuv duqv Nernh Jiex nyei Ziouv paaiv yie daaih taux meih mbuo naaiv. Naaiv se dongh Yo^en gorngv mbuox baeqc fingx nyei. Naaiv se dongh ninh mbuo maaih lamh hnamv nyei dorngx. I^saa^laa^en Mienh maaih lamh hnamv nyei dorngx. Ninh mbuo haiz maaih lamh hnamv se gorngv Ziouv Yesu Giduc oix daaih liepc ninh mbuo nyei guoqv yiem naaiv baamh gen, yaac ceix haaix nyungc? Yaac ceix Singx Lingh daaih bun maanc mienh. Naaiv se zoux bun mbuo maaih lamh hnamv nyei dorngx. Tin-Hungh nyei guoqv oix yiem naaiv baamh gen, yaac bun Singx Lingh sienx ninh nyei mienh. Se gorngv mbuo mangc mingh taux lingh wuonh wuov bung nor, Tin-Hungh nyei guoqv se dongh Ziouv Yesu duqv gunv maanc mienh nyei hnyouv. Haaix dauh dongh bun Ziouv Yesu gunv ninh nyei hnyouv, ninh nyei maengc, wuov dauh ziouc duqv zipv tin-dorngh nyei guoqv. Yo^en 3 zaang 3 yiemc Ging-Sou gorngv, Ninh mbuo dingc maengc mangc zorqv yie nyei baeqc fingx bun nqoi, yaac zorqv dorn yienx maaic sin nyei m'sieqv dorn, aengx maaic sieqv weic duqv nyaanh maaiz diuv hopv. Yiem naaiv Yo^en gorngv nyei waac za'gengh maiv kuv muangx yietc deix zeiz nyei fai, mienh muoz-doic? Mbuo naaiv gitv lungh ndiev nor za'gengh benx doqc haic nyei sic. Ninh mbuo zorqv dorn yienx sieqv yaac za'gengh benx waaic haic nyei sic. Ih zanc naaiv deix sic cuotv daaih benx jangx-hoc bun mbuo hiuv duqv taux oix taux setv mueiz nyei hnoi. Ih zanc weic haaix diuc maaih fu'jueiv camv haic biaux cuotv biauv mingh yiem? Yie hnamv daaih fu'jueiv biaux cuotv biauv wuov deix domh mienh oix zuqc gueic njiec yiem Ziouv nyei nza'hmien yaac naaic Ziouv gorngv ninh mbuo dorngc haaix nyungc, weic haaix diuc zoux bun fu'jueiv maiv haih yiem biauv, weic haaix nyungc zoux bun fu'jueiv oix biaux cuotv biauv. Ziouv nyei waac gorngv, wuov deix waaic haic nyei hnoi oix daaih taux. Ninh mbuo dingc maengc mangc, zorqv yie nyei baeqc fingx bun nqoi yaac zorqv dorn yienx maaic sin nyei m'sieqv dorn. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih jaax hnoi maaih mbu'ziex dauh benx kuv die, aengx maaic sieqv weic duqv nyaanh maaiz diuv hopv. Maaih sieqv dorn camv haic nyei zuqc zuiz gunv jienv, yaac yiem biauv hopv diuv. Maaih dauh sieqv zuqc zorqv mingh maaic. Maaih dauh sieqv yaac maaih buonv-sin. Mienh naaic ninh, Meih ziangh haaix jiez gorn hopv diuv? Ninh dau, Dongh ninh caux ninh nyei maa yiem biauv wuov zanc. Tov Tin-Hungh korv-lienh zoux maa naaiv nyungc maa nyei mienh. Maaih mienh camv daix ninh zoux nyei sic longx jienv faaux mv baac zien-zien nor, liemh zeih zoux waaic jienv njiec gauh camv. Yo^en Sou 3 zaang 4 yiemc. O Tailaqv, Sai^ndorn caux Fi^li^saa^die Guoqv nyei norm-norm dorngx aah! Yie zoux haaix nyungc meih mbuo cingx daaih oix jaauv win bun yie fai? Meih mbuo jaauv win bun yie nor, yie ziouc siepv-siepv nyei winh nzuonx bun meih mbuo. Tin-Hungh gorngv ninh mbuo nyei ziangh hoc nzengc mi'aqv. Ninh mbuo maiv za'gengh maaih hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv. Yo^en 3 zaang 5 mingh taux 6 gorngv, Meih mbuo zorqv yie nyei jiem nyaanh yaac dorh yie jaaix jiex nyei ga'naaiv mingh an meih mbuo nyei zienh nyei miuc-biauv. 6 yiemc. Meih mbuo zorqv Yu^ndaa caux Ye^lu^saa^lem nyei mienh maaic bun Janx-Gikc, ziouc bun ninh mbuo leih ninh mbuo ganh nyei gapv-jaaix go. Wuov zanc I^saa^laa^en Mienh zuqc maaic mingh zoux nouh. Naaiv deix sic cuotv daaih ndaangc Lomaa Zingh maaih hatc maaz gunv nzengc naaiv norm lungh ndiev. Yo^en 3 zaang 7 mingh taux 8 yiemc. Mangc maah! Yie ih zanc oix yiem ninh mbuo zuqc maaic mingh nyei dorngx dorh ninh mbuo nzuonx daaih. Ziux meih mbuo zoux nyei yie oix winh bun meih mbuo. Yie oix bun meih mbuo nyei dorn, meih mbuo nyei sieqv zuqc maaic bun yiem Yu^ndaa Mienh nyei buoz-ndiev. Ninh mbuo aengx dorh mingh maaic bun Se^mbaa Mienh, se maaic bun yiem go nyei yietc guoqv mienh. Ziouv hnangv naaiv gorngv. E^se^ken caux Ye^le^mi aengx caux I^saa^yaa duqv gorngv ziangx zinh hoz waac. Tin-Hungh oix dingc Tailaqv caux Sai^ndorn Zingh nyei zuiz. Naaiv yaac za'gengh ei jienv cuotv daaih aqv. Yo^en 3 zaang 9 mingh taux 10 yiemc Ging-Sou gorngv, Oix zuqc yiem maanc guoqv mienh mbu'ndongx zunh gorngv. Oix zuqc mbenc ziangx mborqv jaax, heuc mborqv jaax nyei baeng daaih, bun yietc zungv jun-baeng daaih fatv, bun ninh mbuo faaux daaih maah! 10 yiemc. Zorqv la'bieiv daav benx nzuqc ndaauv, zorqv nzuqc limc daav benx cang, bun mau nyei mienh gorngv, Yie maaih qaqv henv. Zorqv la'bieiv daav benx nzuqc ndaauv, yaac longc zorqv nzuqc limc daav benx cang. Zeiz nyei, naaiv se ndau wuov liepc naaiv norm guoqv yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc. Mangc I^saa^yaa 2 zaang 4 yiemc caux Mikaa 4 zaang 3 yiemc. Giduc gunv wuov zanc, meih ziouc guangc meih nyei nzuqc ndaauv, mv baac ndaangc jiex daaih wuov, meih horpc zuqc mbenc ziangx mborqv jaax nyei jaa-sic. Yie sienx gorngv mbuo horpc goux jienv mbuo hnamv nyei mienh, hmuangv doic, mbuo nyei guoqv. Meih caux yie yiem naaiv norm baamh gen waaic haic nyei baamh gen yaac maaih hieh zoih ciouv haic ninh mbuo benx hnangv nor. Baamh mienh yaac maaih i jieqv zaux, mv baac ninh mbuo hnyouv doqc haic, yaac maiv longc leiz gunv nyei mienh, yaac oix zoux hoic meih. Yaac maaih naaiv nyungc guoqv fih hnangv nyei. Tin-Hungh gorngv taux norm baav guoqv, naaiv lungh ndiev nyei guoqv zaangc hnangv hieh zoih nor, mbuo yaac oix zuqc maaih mborqv jaax nyei jaa-sic. Baulo gorngv zuangx mienh gorngv, Taaih-baengh aqv loh, maiv zuqc gamh nziex aqv. Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa 5 zaang 3 yiemc. Yie hnamv daaih se gorngv mbuo zuqc blamanu orqc fai domh hieh mbeux wuov, dongh mienh zoux daaih haih hoic mienh nyei maengc camv haic nyei wuov orqc, mbuo oix zuqc muangx jienv nzuih, maiv haih gorngv haaix nyungc aqv. Weic zuqc zoux bieiv nyei mienh hnyouv mau yaac caux mbuo hngongx haic nyei jauv. Maanc guoqv nyei waac se yiem I^saa^yaa gorngv daaih nyei waac. Zorqv la'bieiv daav benx nzuqc ndaauv. Yie hnamv daaih ninh oix zuqc doqc Yo^en nyei sou gorngv, zorqv la'bieiv daav benx nzuqc ndaauv. Ih zanc mbuo oix zuqc liuc leiz ziangx weic zuqc mbuo yiem naaiv norm waaic haic nyei baamh gen, dongh maaih orqv haic nyei mienh gunv naaiv baamh gen. Yo^en 3 zaang 11 mingh taux 12 Ging-Sou gorngv, Meih mbuo weih gormx nyei maanc guoqv mienh aah! Siepv-siepv nyei daaih gapv zunv yiem wuov. O Ziouv aah! Tov dorh meih mborqv jaax nyei jun-baeng njiec daaih. 12 yiemc. Maanc guoqv oix zuqc jiez daaih, oix zuqc mingh Ye^ho^saa^fatv Horngz, weic zuqc yie oix zueiz jienv wuov siemv weih gormx nyei maanc guoqv. Yiem ga'lanv mbong Ziouv Yesu gorngv Ziouv oix siemv maanc guoqv mienh yaac oix siemv Ziouv nyei mienh ei ninh mbuo zoux nyei sic. Maaih da'baav mienh naaic ninh mbuo lengc jeiv nyei maiv hnangv haaix dauh fai? Maiv zeiz lorqc. Hnangv naaic weic haaix diuc Ziouv oix hnangv naaiv nor siemv? Zipv Ziouv nyei jiu-baang cuotv naaiv baamh gen liuz, aengx zengc njiec nyei 144000 cin fai 144.000 dauh zorng-zengx yiem naaiv baamh gen. Ziouv Yesu gorngv, haaix dauh bun korqv wuom namx yietc dauh naaiv deix faix jiex nyei sai-gorx hopv, weic zuqc ninh zoux yie nyei sai-gorx, wuov dauh nyei zingh nyeic za'gengh maiv haih ndortv. Maaih ziex dauh mienh hnamv daaih naaiv se benx yietc yiemc Ging-Sou bun mienh jaiv sin. Ninh mbuo lengc jeiv nyei fongc horc nyaanh bun Tin-Hungh weic oix duqv zipv Tin-Hungh nyei zingh nyeic. Mv baac zien-zien nor, mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh gorngv, wuov zanc haaix dauh bun korqv wuom namx yietc dauh naaiv deix faix jiex nyei sai-gorx hopv, weic zuqc ninh mbuo zoux yie nyei sai-gorx cuotv mingh zunh kuv fienx gormx lungh ndiev nor, Tin-Hungh oix bun mv la'kuqv ninh mbuo nyei zingh nyeic. Yo^en 3 zaang 13 yiemc mingh taux 14 gorngv, longc limc guaatv maah! Gaeng-zuangx zuoqc aqv. Daaih maah! Daaih gueix a'ngunc biouv, weic zuqc a'ngunc diuv nyei dorngx aav lamh buangv aqv. Siou nyei dorngx zungv mienz cuotv, weic zuqc ninh mbuo zoux nyei orqv sic camv haic. Ziouv Yesu gorngv taux siouc nyei ziangh hoc, eix leiz se gorngv taux setv mueiz nyei hnoi. Se gorngv taux setv mueiz hnoi, 14 yiemc, cin-cin waanc-waanc laanh mienh yiem siemv dingc nyei horngz, weic zuqc Ziouv nyei hnoi taux fatv yiem siemv zingh nyei horngz. Yo^en gorngv naaiv douc ziangh hoc se Ziouv nyei hnoi. Yo^en gorngv nyei nyungc-nyungc sic oix cuotv daaih yiem Ziouv nyei hnoi. Naaic se dongh zipv jiu-baang cuotv naaiv baamh gen liuz, Ziouv nyei hnoi ziouc jiez gorn aqv. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh zuqc zipv mingh guaax tin-dorngh ndaangc. Jiu-baang se mv zeiz Yiutai Mienh, jiu-baang se Janx dongh daaih sienx Tin-Hungh fai zoix yungz daaih nyei Giduc Mienh nor, cuotv naaiv baamh gen ndaangc liuz, Ziouv nyei hnoi ziouc jiez gorn. Weic zuqc taux wuov domh zeqc naanc, wuov douc ziangh hoc mingh taux Ziouv Yesu daaih da'nyeic nzunc, weic daaih liemh ninh nyei guoqv yiem naaiv baamh gen. Ziouv oix siemv gorngv haaix dauh duqv bieqc ninh nyei guoqv. Liuz Ziouv Yesu oix gunv 1000 hnyangx ninh nyei guoqv yiem naaiv baamh gen. Yiem domh weic mbopv baeqc nyei wuov norm dorngx, Ziouv oix siemv nqa'haav laai wuov nzunc. Domh weic mbopv baeqc nyei dongh Ziouv Yesu, Ziouv Tin-Hungh zueiz jienv ninh nyei weic oix siemv nqa'haav laai wuov nzunc ziouc duqv bieqc yietc liuz nyei dorngx. Bangc yiem norm dorngx, dongh norm weic siemv zuiz nqa'haav laai jiex se siemv bieqc tin-dorngh caux siemv ndortv deic nyuoqc. Naaiv deix yietc zungv se yiem Ziouv nyei hnoi. Yo^en gorngv taux yiem gu'nguaaic lungh oix maaih yietc nyungc cuotv daaih. Yo^en 3 zaang 15 yiemc, mba'hnoi caux hlaax oix hmuangx mingh, hleix yaac maiv ziux njang. 16 mingh taux 17. Ziouv yiem Si^on njunh njunh nyei heuc, yiem Ye^lu^saa^lem heuc cuotv mbui lungh caux ndau dongz nzengc. Mv baac Ziouv benx ninh nyei baeqc fingx ndaauh kaux nyei dorngx, weic I^saa^laa^en Mienh benx wuonv nyei dorngx. 17 yiemc. Hnangv naaic meih mbuo ziouc hiuv duqv yie se Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh. Yiem yie nyei cing-nzengc mbong Si^on, Ye^lu^saa^lem ziouc benx cing-nzengc zingh. Ganh fingx mienh yietc liuz maiv duqv aengx daaih caaiv bieqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maaih Janx mingh Ye^lu^saa^lem Zingh buangv nzengc camv haic. Maaih mienh mingh nziaauc mingh mangc Ziouv Yesu nyei zouv gauh camv. Mv baac maiv zeiz Yiutai Mienh mingh naaic. Mv baac yiem naaiv lungh ndiev norm-norm guoqv nyei mienh mingh naaic nziaauc zeiz nyei fai? Mv baac maaih hnoi nor, Ye^lu^saa^lem Zingh se maiv zeiz mienh mingh nziaauc nyei dorngx aqv. Mv baac maaih hnoi Ziouv Yesu ganh oix daaih yiem naaic Ye^lu^saa^lem Zingh. Mbuo daaih taux naaiv norm guoqv. Yiem 18 yiemc, Yo^en 3 zaang 18 yiemc gorngv, Taux wuov norm hnoi, domh mbong maaih a'ngunc huing buangv nzengc. Fiuv-mbong yaac maaih ngongh guanh. Yu^ndaa nyei diuh diuh ndoqv maaih wuom liouc, yaac maaih zingh wuom yiem zaangc Ziouv nyei biauv liouc cuotv yungz Sitv^tim Horngz. Taux wuov hnoi se dongh Ziouv nyei hnoi. Domh mbong maaih a'ngunc huing buangv nzengc. Naaiv se guoqv nyei ziangh hoc. Fiuv-mbong yaac maaih ngongh guanh. Yu^ndaa nyei diuh diuh ndoqv maaih wuom liouc. Ih zanc I^saa^laa^en Mienh dangx wuom zeiz nyei fai? Mv baac taux wuov norm hnoi ninh mbuo maiv dangx wuom aqv. Yaac maaih zingv wuom yiem zaangc Ziouv nyei biauv liouc cuotv yungz Sitv^tim Horngz. Dongh oix hietv hnyouv nyei, weic zuqc Sitv^tim Horngz yiem doix ngaanc Jor^ndaen Ndaaih. Naaiv zingh yiem Ye^lu^saa^lem Zingh liouc cuotv mingh, hnangv haaix nor jiex duqv Jor^ndaen Ndaaih? Se^kaa^li^yaa gorngv mbuox mbuo, wuov hnoi mbong oix bun nqoi, horpc zuqc yiem baqv bung mingh naamh bung mv baac yiem dongh bung faix bung. Yo^en 3 zaang 19 yiemc Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, E^yipv oix zuqc benx baaic-huaang nyei dorngx. E^ndom oix zuqc benx baaic-huaang nyei deic-bung-huaang. Laaix ninh mbuo zoux doqc bun Yu^ndaa Mienh, aengx yiem wuov deic-bung daix maiv zoux dorngc nyei mienh, bun nziaamv liouc cuotv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, 1000 hnyangx wuov zanc, Tin-Hungh oix siemv E^yipv caux E^ndom. Ninh mbuo benx zanc-zanc benx I^saa^laa^en Mienh nyei win-wangv. Yo^en 3 zaang 20 yiemc mingh taux 21. Mv baac Yu^ndaa zungv yietc liuz maaih mienh yiem. Ye^lu^saa^lem yaac maaih mienh yiem taux maanc gouv maanc doic. 21 yiemc. Ninh mbuo zuqc daix nziaamv liouc cuotv nyei zuiz yie oix jaauv win, yaac maiv guangc bun zoux dorngc nyei mienh, weic zuqc Ziouv yiem jienv Si^on. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh oix korv-lienh ninh nyei mienh. Ninh mbuo zuqc daix nziaamv liouc cuotv nyei zuiz yie oix jaauv win, yaac maiv guangc bun zoux dorngc nyei mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh za'gengh baengh fim haic bun taux lungh ndiev mienh. Ziouv Tin-Hungh korv-lienh ninh nyei baeqc fingx, lengc jeiv Yiutai Mienh, dongh zuqc hoic, zuqc daix, zuqc liouc cuotv ninh mbuo nyei nziaamv. Tin-Hungh ganh oix tengx jaauv win. Tin-Hungh maiv gaengh tengx ninh mbuo jaauv win, weic zuqc Ziouv yiem jienv Si^on. Ih zanc Ziouv yiem naaiv Ye^lu^saa^lem Zingh, se benx Janx yiem nyei dorngx hnangv. Yesu Giduc yiem wuov nor. Wuov zanc mbuo buatc naaiv deix sic cuotv daaih, mbuo ziouc zieqv duqv Ziouv Yesu Giduc yiem wuov, gorngv mbuox mbuo naaiv deix sic cuotv liuz mi'aqv. Mv baac ih zanc mbuo maiv duqv buatc Giduc Yesu yiem naaic, weic zuqc Ziouv Yesu Giduc yiem Zaangc Diex Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo oix daux gaux gorngv, tov bun mbuo zanc-zanc jangx taux Ziouv, weic zuqc Ziouv yaac zanc-zanc caux mbuo yiem, bun mbuo maiv la'kuqv Tin-Hungh nyei waac, yaac maiv la'kuqv Tin-Hungh laengz nyei waac weic I^saa^laa^en, weic Hipv^lu fai Yiutai Mienh naaiv fingx. Tin-Hungh oix ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux ziangx. Naaiv se porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Naaiv se benx nqa'haav laai wuov nzunc, dongh mbuo mangc taux Yo^en. Yo^en maaih buo zaang nangv nyei mv baac benx hnangv jangx zinh hoz waac, aqc duqv bun mbuo bieqc hnyouv nyei dorngx. Weic naaiv tov Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo haih ndo wuov hoqc hiuv camv jienv faaux. Se gorngv mbuo duqv muangx liuz naaiv deix porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih, maaih haaix norm dorngx mbuo haiz maiv nangc mengh, maiv nangc bieqc hnyouv nor, mienh muoz-doic aac, mbuo aengx gunv mingh lorz sou dongh haih porv mengh gauh muonc deix, gauh bieqc hnyouv deix, tengx mbuo haih bieqc hnyouv. Mv baac mbuo oix zuqc lorz dongh njaaux horpc nyei sienx fim, weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv maaih ziex norm dorngx dongh aqc duqv bieqc hnyouv. Mbuo cingx daaih tov Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo haih sienx duqv horpc, sienx duqv zuqc, dongh haih tengx mbuo ceix mbuo nyei sienx fim, ceix mbuo nyei lingh wuonh. Weic naaiv ndaangc mbuo oix dingh njiec nyei ziangh hoc, oix bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingx hnyouv daux gaux, tov Ziouv Tin-Hungh korv-lienh yaac ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic, dongh guangc jienv ziangh hoc muangx porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih orqc. Tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo. Maaih haaix norm dorngx porv daaih mv nangc mengh fai maiv bieqc hnyouv nor, tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo oc, haih bieqc hnyouv camv jienv faaux yaac maaih ziangh hoc doqc sou camv jienv faaux, tengx bun mbuo haih mengh baeqc gauh longx jiex. Hnangv naaic, bun mbuo lomh nzoih daux gaux. Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en bun yie mbuo maaih qangx yiem naaiv duqv caux jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Yie mbuo hiuv gorngv Tin-Hungh ganh longc Singx Lingh bun mienh fiev daaih benx Ziouv nyei Ging-Sou waac. Lengc jeiv yie mbuo duqv hoqc hiuv taux naaiv buonv Yo^en Sou, za'gengh maaih ziex norm dorngx dongh aqc duqv bieqc hnyouv nyei. Mv baac tov Ziouv nyei Singx Lingh ganh korv-lienh tengx yie mbuo hoqc hiuv camv jienv faaux. Yie mbuo baamh mienh nyei cong-mengh maiv haih bieqc hnyouv duqv nzengc. Mv baac dongh yie mbuo bieqc hnyouv nyei dorngx, tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx, bun yie mbuo haih sienx duqv wuonv, sienx duqv horpc, sienx dingc Ziouv Yesu benx yie mbuo nyei Njoux Ziouv, yaac sienx gorngv Ziouv Yesu aengx daaih naaiv baamh gen weic zipv sienx ninh nyei mienh. O Ziouv Tin-Hungh aac, naaiv yietc liuz maiv goiv yienc. Tov Ziouv korv-lienh tengx yie mbuo mbenc ziangx Ziouv Yesu daaih nyei hnoi, weic taux Ziouv daaih nyei hnoi yie mbuo za'gengh duqv caux Ziouv yiem tin-dorngh. Tov Ziouv korv-lienh tengx yie mbuo dauh dauh mienh muoz-doic, bun sienx wuonv sienx taux Ziouv Yesu aengx daaih oc. Laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh Ging-Sou nyei waac yiem ih hnoi yie mbuo dingh jiex. Tov Ziouv ganh korv-lienh ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic dongh muangx porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Yie lengc jeiv daux gaux weic naaiv deix mienh muoz. Tov Ziouv korv-lienh dorh ninh mbuo, tengx ninh mbuo nyei sienx fim wuonv jienv faaux. Laengz zingh Tin-Hungh. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Laengz zingh yietc zungv caux jienv muangx yaac caux jienv hoqc hiuv naaiv buonv Yo^en Sou oc. Ih zanc mbuo dingh njiec, dinh hnoi mbuo aengx maaih mangc ganh buonv Ging-Sou. Ih hnoi se gorngv nzengc mbuoqc naaiv orqc. Dinh hnoi mbuo aengx buangh jiex. Baengh orn, Shalom oc. Yie zuangx gorx-youz lomh nzoih hnamv gaax, mbuo buoz yungz in zingh maaih hoic mbuo. Ziex dorh kuv mienh yaac zuqc waaic nzengc. Zinh ndaangc yie mbuo maiv hiuv Njoux Ziouv, yie mbuo nyei hnyouv maaih maiv baengh orn. Zuqc dorh yungz in daaih buoz jaiv nzauc. Ih zanc yie mbuo maaih Ziouv Yesu, maaih zuqc dorh in daaih buoz jaiv nzauc. Weic laaix yungz in zoux hoic buonv-sin cingx zuqc dorh nzauc. Zinh nyaanh sai njang laaix ndongc yungz in, mbuo mienh gorx-youz oix zuqc hnamv loh. Zuqc kaux Tin-Hungh cingx duqv baengh orn. Ih zanc yie mbuo maaih Ziouv Yesu, maaih zuqc dorh in daaih buoz jaiv nzauc. Weic laaix yungz in zoux hoic buonv-sin cingx zuqc dorh nzauc. Zinh nyaanh sai njang laaix ndongc yungz in, mbuo mienh gorx-youz oix zuqc hnamv loh. Zuqc kaux Tin-Hungh cingx duqv baengh orn. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有箱号 27，编码 50000。